la ufike ha o embusweni fihla mmusong wa hao. Nkosi ungikhumbule Morena o la nkgopole ufike ha o embusweni wakho. fihla mmusong wa hao. Bonke abasho njalo Bohle ba ngeqiniso bolelang seo ka nnete. same time Nako yona eo kuvuleka umnyango go bulega monyako bangeniswa ba tsentswe. lento umuntu uyenza saphila Pheo motho o e etsa a sa lento phela. umuntu uyenza Pheo motho saphila o e etsa a sa phela. O usanethuba sana le nako sengamcela ka mo kgopela. njengoba umoya Yana ka ge moya le nama di sahlangene sa kopane. thana E nkosi re morena khumbula kgopole. wangikhumbula nami O ngisaphila ile a nkgopola le nna ke sa phela. uNkulunkulu makakhumbula Morena a o kgopole. uNkulunkulu makakhumbula Morena a o kgopole. uNkulunkulu makakhumbula Morena a o kgopole. well said bazalwane Kgopoletswe pila. distance yayiningi Distance ne e lekane. okubonakalisa ukuthi O uJesu bontshang gore Jesu le ge e le mang a ka mo fihlella. noma ngibani Le ge e le mang a ka mo fihlella. Le ge e ka ba mang. Le nanjenganjesu gone bjale ka bjo. amfinyelele Ka mo fihlella. Le nanjenganjesu bjale ka bjalong. amemeza Kgweletsa. khumbula nkosi Kgopole morena. nami ngamemeza Le nna ka mo kumnyaka kgweletsa go le lefifi. wangikhumbula A nkgopole. wangikhumbula A nkgopole. i-distance Distance bazalwane. sifocusa to the main cross Re lebelle godimo ga sefapano ne lekana. ukuze kungabikho Gore go seke gwa ba gona go etelela. nomuntu akasebenzisa ithuba Mang le mang a berekisa nako. uNkulunkulu Modimo a mo fileng yona. akunamuntu highly favor A gona motho a sa etliwang. Sonke si highly Go bohle re a but ratiwa. kukhona Fela abantu go na le batho highly favor ba e leng highly but they favored. are not used Fela a ba berekise dinako tseo ba fiwang tsona. Ka yona nako e ngata ao. Tsa nako yona e a tshwana. Eo re e fiwang ke Modimo. Fela berekisa ya hao. sebenzisela Berekisa ya hao. ngathi ngiyavanga No ka re o ka kwanyela. ngathi O ka re ngiyavanga ka kwanyela. use your gift Berekisa nako o e fiwang. sebenzisa ithuba lakho. Berekisa nako ya hao. Berekisa nako ya hao. Berekisa nako ya hao. Berekisa nako ya hao. Awuthi khona yini E gona bazalwane. Sebenzisa ithuba. Berekisa nako. uthi uAbrahama Uri Abrahama kule ntaba mo thabeng. ngiyabonelelwa Uyabonelelwa. ngiyabonelelwa Uyabonelelwa. kule ntaba Mo thabeng e. ngiyabonelelwa Wa bonelela. sibhekana ntizwe bazalwane Re dula lentsweng le bazalwane. uJesu alisho Jesu a le boletseng. elengesifangano A lekella sefapanong. uthi mbhali la O re mongwadi moo. uthe uJesu embona O rile Jesu a mmoho. unina nomfundi amthandayo Mme le morwa ya mo ratang. khona wathi kunina A re go mme wa hae. mame bheka indodana Mme lebella morwa. wayesethi kumfundi Bese a re go morutiwa. bheka unyoko Lebella mme wa hao. sukela kuleso Kwa sikhathi nakong yona eo. lo mfundi wamthatha Moruti wamisa o kwakhe. a mo tseya a mo isa ha hae. ngaphezulu kunenhlavu ezithi Ka godimo go na le dipointse kuthe tse ding. uJesu O embona rile ge Jesu a mmoho. noma Le eshayile ge a bethilwe. esebuhlungu A le nobunzima bohlokong bo boima. but uyabona Fela o a bona. noma igazi Ge madi le alehla le theoga. but uyabona Fela o a bona. hayi uyabona Wa bona. uyabona O ya bona. uyabona O ya bona. O uyabona ya bona. akanjengobhali A tshwane le bali. E re Bibeleng. unjwa obhali Le ba bopiwa babe bobali. namehlo, A be le mahlo. kodwa bengaboni. Fela ba seke ba bona. kodwa ngaye Fela ka uthi yena. umbhali O re wekhubo, mongwadi wa noma Psalmi. ephakeme, Le ga phahamile. aka, A kana. yaka. O ya naka. nokho kuphasi Seo di leng ko tlase. ibhayibheli Bibele lithi e re. kwakunesiquku Le go na le setšhaba sa batho. Day Tšatši leo mo sefapanong. kule ntaba Mo thabeng. Jesu Jesu abethelwa a bethelwang go kiyo yona. bathi Fela, asabhekana a se a lebana le seemo sa mamata. abakheshi sabo A ba tlosa bo botle. u
bona bona o ka re o bona bona fela a re papa hayi ukhiphe nengini o ntsha mo bontshing ukhiphe o nengini ntsha bontshing khiphe a bontshe ubiza bese o ngegama bitsa ka lebitso oh amen glory to the Lamb of amen God Jesus that was slain o ile nga before the formation pele of ga the molaba earth. o theiwa a ke re Glory. glory Hallelujah. a ke re To the hallelujah Lamb of God. ngwaneng ya modimo e ileng ya hlabiwa was slain e ileng ya hlabiwa before. mo pele Kajeko le bazalwane. Siphephulelani. re nathela lena ga re fetse But lento fela ntho e re bolela ka yona ya etsagala pele the foundation of the lefatshe la motheo wa lefatshe ga o tseo madi e kwana e sena molao di tlhatshiwa mo menyakong was the blood. e be e le madi a kwana a modimo monna Jesus, a ile jesu mediator pele ga motho le modimo molamoledi gare ga batho le modimo na a le teng e o sena motheo lefatshe le bjanong o sa le teng le bjanong o teng le bjanong o teng le ga bethilwe fela o sa bona gare ga setšhaba gare ga batho ba bantšhi fela a moo o ya bona etabeng ya morena o ya boneletsa ka tšeko le a isang tabeng e tuka mollo e neng le mebane fela ka tšeko le le tlile thabeng ya jehova o ya boneletsa o ya boneletsa o ya boneletsa e tla o sa buleile monyako e tla o sa buleile monyako Feel like evangelizing today. ke ikutlwa ke lela ka tšeko ke fila o ka reng ka go bitsa batho ke ba gogele go jesu a o lebelle baebele re bazalwane le ge a bethilwe nagana o tloa motseng a bethwa ka re e re baebele bazalwane ga o latelela molao against the law. ne o le kgatlhanong le molao gore motho le ga a bethiwa ga kananka fela ba tlhoka go etsa bonnete ka gore ga a bethiwe dithupa na o feta bo 39 ga ka bethwa dithupa fela e sekebe ya fita kampe se ka fita 39 nagana a bethwa e re baebeleng ile ya kgeilwa nama ya hae ile ya lebiwa fela a lekelela go tswapanong wa tlhokomela se se le mo fatshe o ya utlwelana le bao ba tšeang o ya nagana ka bona o ya utlwelana le bona Praise to the Lamb of God tumiso a ye go morena o ileng a hlabiwa for the foundation